Uprangsi Voice of Karbi Hills Kilangara Tumlang Kardok Pajero to non built at happy headline arti konsulana sonse Difu Lamding Road Inglong Kiri Model Village Mondol Rong Pia Panchikimo Patruak Lamalong Playground Along Langsuret Sport Association Club League 2025 Football Khela Match Fatsupon Labang Solong Aluhiaman Pen Lumbajong Constituency MSC Sri Joni Ping Chetongdul Team cricket home 13 team Chetong Pen fini final ang kilong lake Owe terang la pen Mirjeng Club ang mongsi final Chepolo la song mong pen ke Owe terang tum gold home pilo la pen Mirjeng Club atum gol si kasi Owe terang tum gold home pen cepa hailo nasi pini bang solong pen an audience do pini la sidak pen ke pini dak non ke bangji arni bang ke dak komsugam mane kijum nai ta la dak pen la so model village arong ben masi team ke bak also market do la silahai also mar do future ke mesani panon ben silahai pini lahai ke patu hai ki bi pen si alang litum phan aning panung bonang po kali te non ke bangi prang mai lang bangke kali le te kapre ka toara khong nam rong di lahai ke patu penong senon lahai tum han abeng hoi pe japon pe podang te e pe ke chota ki jun ta basna khong dam ji po lasi langsa sport association tum han churok par lo pa jo lo ja lang litum bangson rong model village along son pini dak inglong kiri model village son khela hai ke patu football na bi pen jeng lok non ke hambi patu dalang tum bi ponik po lasi lahai ke patu na tu polo de mesen players dapen mukar binglong ophan mesen players ang long po pusi nili bang ning ke polo lasi alang litum phan ke bang jilang ni tamen nili ese local MSC po isa pen alang thon chara pun po non que la toma la pide no kubitin mo bidiga laba ba to pikulan ye Undang ti Langsulet Sport Association men cepat ti konsel ka public ini cepat tu tijud lo angdung kitia ni lo bangsa angdung kitia lo Militum aco phateng pen manteng kedo kadang tu mas konsel lo MSC atau local MSC kaya jenitumu lang wali satu kan ang cipong kalam hancur lo lasi militum dadak kado we tim create haman ang cipong lo militum la bangsu patu pen dadak Langsulet hawar la pen bolang phera hawar militum ang suse ke pathuahin aprang ke ponthei kan militum Langsulet Sport Association pen kata ke mang kondo pen la bangso lo militum lo nang cer Abdul Kai ke tame churu ponang ji Karbenglong Sport Association mate kasa alang litum tame nitum han kai ke tame BD sore nang pidun na pen ke thek thek re sanan tame alang tum nang rap nang pachini nomom lo na pen churu re taun e litum churu pon vek nang ji Karbenglong tum mas konsil along man ke do CM ka Dr. Kuliram Rong ha alang litum churu pon vek nang ji alang litum nang kirap do na join si pini litum asa ang tame chun pono lasi tim Karbenglong tum tame litum Langsulet Sport Association hin tame churu pono alang litum nang kerap nang citurun kan jonesi pini asal dan cimpalo. Kapen pini ke pacu long mangke owe terang kapen Mirjeng Club ang bangsi cepu polo labang so pacu long mangke owe terang pun goro thom pen khai kondelo. Kantila nalitum Langsulet Sport Association League ke pacu pangceng ko anani unde komentar ni pesi pacu pangceng pun 16 dari pe trok pensil kum pangceng kono apa tadi pe trok pangceng kono sini tum non ke bang jilang kami ke pathua hin kang khur pani phan ni tum ma tha pano lasi football bai pini paju kono lasan thak thak si tum karbi ke pathu barim hambi kami ni tum non ke bang ni tadi troxy kan ni tum ni troxy a pharma ni tum workshop bi lada ke Langsulet Sport Association complex na se bi pani ko asan si kapre kan ni tum ki bi ponje khang pathua hin kang khur pani phan ni tum ma tha ki pathua hin bi de munit akai long kopier ke me la pen kopier ke no pen chipa jawon dila la sobra na hin pen pelope ke pathu ahin patrang nun pheglo pelote la so ha war bang ke nitum kaching thura hinathu patrang nun beji atheke unut oso pathu no pote football achok cricket achok la pen kapre ke pathu son pathu du no pote la so bang ke chengsi bang ke opran bang mission ko opran mission long pelote aning kaming thirepo aning thiro pelote kichota mate rakhi hormu kichu phan alang li matha thelo lapena khailo asang dei matha thelo lapen pathu thek selo pelote inut pathu thek selo pelote habar phan tame nongme wan tipo
lapen goreng awar sai tamne ke pathu thek ser pen tamne alang li kai long ma du players le pathu thek ser tamne akai ke rengi pan tamne ke pathu pen ta awar sai ke Pini ko pipianong ipajir polo first lapen second ini nutum ke first second winner pen rana sa pe dolo lapen best goalkeeper ke high scorer lapen ke players of the day asam sini ke pajir pan dia Kalian siapa berapa? Kereta. Oh. Kali hari ini tangguh lagi.